Hello guys, welcome to my channel. Nasik di dolro no parani milok rohmani. Milok no tau songnai, milok no kupai kha, tau milok no chikon chikon khe ranai, rawai nai, uno kai tau ka bokhorok bai kisa songoi rinai tini ani morning mo duty norok nai tong di ani morning duty belai khe ang busy tini morning duty thana bagai ang tabuk ready wngna sajak ang mui songoi nanai naidi milok mui songna bagai ang tabuk rai pekha milok bai bokhorok songna bagai nai rana bo belai kheno bokhorok ba belai khe kwrak ong tongkha abono rakha rawai nai tabuk moso rok piyaj rok haicing rok lusun rok huloi nai abono iko ano khai baja ser tongo gas o ribai nai baja khai piyaj rika thogo tabuk mosla rok rinai thogo haicing rok lusun rok rinai moso bujur jera rinai ta kol kha koloi nai tabuk aro bokhorok kisa gura khaima pore milok ribai songkhai ko milok bokhorok ri songkha songoi nai bokhorok ribai songkha songoi nai tabuk mung noi tongo norok ani channel chajak kai subscribe ridi dolrok like ridi comment khai di asukno mungkha tata bye bye guess